sejahtera, salam perpaduan, dan salam kita jaga kita, kita pasti menang. Hai semua, apa kabar? Nama saya Anji Langat, saya berasal daripada Sarawak dan saya adalah salah seorang pelajar yang mengambil subjek Komvis ataupun Community Service di UniKL BMI, University Kuala Lumpur, British Malaysia Institute, University kebanggaan kami. Okey, hari ini ataupun di video ini saya ingin berkongsi tentang satu masalah, iaitu masalah yang ramai rakyat Malaysia hadapi tapi kita tidak sedar. Apakah masalah tersebut? Masalah tersebut adalah kemurungan. Di dalam bahasa Inggerisnya adalah depression. Ramai yang mengenali dalam bahasa Inggeris adalah depression. Okey. Hari ini saya ingin berkongsi apa yang perlu kita lakukan jika kita mengalami depression. Tapi sebelum itu, kita perlu tahu apakah itu depression dan apa tanda-tanda ataupun gejala depression. Dipendekkan cerita, depression ataupun kemurungan adalah perasaan sedih yang berpanjangan. Pempanjangan ini dalam sekurang-kurangnya 2 minggu. Tetapi ada individu yang di luar sana mengalami kemurungan dalam berbulan-bulan ataupun bertahun lamanya. Ingat, kawan-kawan yang di luar sana, kemurungan ini tidak mengenal umur, tidak mengenal jantina, dan tidak mengenal bangsa. Jadi, jangan pernah menghakimi orang kalau mereka ada masalah. Mana tahu dia ada masalah yang dia tengah fight ataupun lawan sendiri. Okey. Yang perlu kita tahu, kita support mereka. Okey, itu adalah erti kemurungan, perasaan sedih yang berpanjangan. Okey. Apakah simptom-simptom ataupun tanda-tanda kita mengalami kemurungan? Saya ingin bawa anda angkat 7 jari. Bukan 2 jari ya, 2 jari itu lain. Ini 7 jari, okey, 7 jari. 7 jari. Kalau saya sebutkan salah satu tanda-tanda kemurungan, anda turun jarilah. Maksudnya ada lah tuh. Okey, saya sebutkan yang pertama adalah kesedihan yang berpanjangan. Kalau ada, turun jari anda. Kalau ada rasa sedih yang sampai 2 minggu, okey, turun jari anda. Turun, jangan malu-malu, turun. Yang kedua adalah hilang minat dalam melakukan hobi. Contoh, kalau kamu suka mancing, tiba-tiba kamu tidak mau mancing. Kamu rasa hilang minat mau mancing. Kalau kamu suka masak, kamu tidak mau masak sudah. Sebab kamu rasa sedih. Okey, turun jari kamu. Jangan malu-malu. Okey, yang ketiga adalah cepat letih. Dan tidak bertenaga, tidak bermaya. Kalau kamu kurang melakukan aktiviti, macam tidak melakukan apa yang kamu selalu lakukan, macam memancing, dan kamu akan terus rasa letih. Sebab apa? Sebab dengan keletihan ini, kamu tidak ingin melakukan hobi yang selalu anda lakukan. Okey, yang keempat, anda kurang tidur ataupun terlebih tidur. Itu juga satu masalah kemurungan. Kalau kita merasa sedih, kita akan terlebih tidur ataupun kita kurang tidur. Okey. Ini yang kelima. Yang kelima dengan yang keenam ada kaitan, kawan-kawan, iaitu yang kelima, rasa tidak berguna. Kalau kamu bangun pagi dan kamu rasa macam diri kamu tidak berguna, tidak ada artinya saya bangun, bukan saya boleh buat apa-apa pun. Itu adalah tanda-tanda kemurungan. Dengan adanya rasa tidak berguna, kamu akan ada rasa ingin bunuh diri. Okey, di sini saya tegaskan, kawan-kawan, adik, abang, kakak, pakcik, makcik, nenek, datuk, tolong minta ampun, minta maaf, tolong buang rasa ingin bunuh diri itu dari fikiran ataupun hati anda. Sebab ada orang di luar sana
yang tengah menanti Anda ataupun tengah menyayangi diri Anda. Sebab saya percaya hanya kasih yang membawa damai. Bukan hanya damai di antara kita, tapi damai di dalam hati. Okey? Yang last sekali, tanda-tanda kemurungan adalah suka membuat keputusan. Itu adalah antara. Ini bukan semua. Ini antara tanda-tanda kemurungan. Kalau ada 7 ataupun 5 daripada tanda-tanda yang saya sebutkan tadi, silalah lakukan apa yang perlu dilakukan. Nampak ayat dah. Sila lakukan apa yang perlu dilakukan. Di sini topik yang kita ingin fokuskan pada hari ini. Okey, apa yang perlu kita lakukan jika kita mengalami kemurungan? Yang pertama sekali adalah kita berjumpa dengan doktor. Sebab mereka lebih arif dengan hal ini. Sebab apa? Kalau kita pergi jumpa doktor, mereka akan beri nasihat dan mereka akan bagi ubat supaya kamu rasa lebih tenang. Yang kedua, berjumpa dengan konselor. Mereka akan bagi list ataupun bagi exam. Kamu tik-tik saja. Kalau dia akan menilai, kalau kamu tahap kritikal, dia akan atur masa membuat konseling dengan kamu. Itu dia. Itu sebab kita harus lakukan dua benda ini. Baik, berjumpa dengan dua individu ini supaya kita dapat mengurangkan rasa depression. Okey? Yang ketiga adalah rehatkan diri. Jika anda macam 8 jam sehari kerja, kalau ada rasa ada simptom-simptom ataupun gejala-gejala yang seperti saya sebutkan tadi, rehatkan diri anda. Ambil 2 hari ke 3 hari untuk tenangkan fikiran, luangkan masa bersama keluarga. Kalau pelajar-pelajar yang di luar sana, kalau stres sangat buat assignment ataupun buat kerja rumah, jadi rehatkan diri dulu. Ambillah satu hari tidak pegang buku, tidak pegang pensel. Luangkan masa dengan orang yang tersayang, terutamanya ayah dan ibu, ataupun datuk nenek kita, abang kakak kita, adik kita, siapa-siapa saja yang berkait rapat dengan kita ataupun kawan-kawan kita. Okey? Dan yang last sekali yang perlu kita lakukan adalah kita mesti bersemangat untuk menghadapi hari-hari ataupun masalah-masalah yang hadapi. Okey? Kalau kamu sudah berjumpa dengan doktor, kalau kamu berjumpa dengan konselor, kalau kamu merehatkan diri tapi kamu masih ada rasa kemurungan, itu ada masalah yang mungkin dari aspek lain. Jadi benda yang pertama dan yang paling penting adalah dari diri anda sendiri. Anda ingin berubah, anda akan berubah. Okey? Jadi sebagai kata akhir, kawan-kawan, kalau anda berasa sedih, ingatlah, lakukan 4 perkara, iaitu jumpa dengan doktor, jumpa dengan konselor, rehatkan diri, dan cari semangat. Cari semangat supaya kamu lebih kuat, lebih bertenaga menghadapi hari-hari. Tidak sedih lagi. Okey? Itu saja dari saya. Terima kasih kerana mendengar dan menonton. Kalau ada silap kata ataupun salah bahasa saya, tolong maafkan saya. Okey? Okey, itu saja. Bye.